Mutama se Barundi ndabasavye ko mumfasha njewe nkaronga ubunyegihugu cyo Burundi. Ubwene gihugu Burundi. Wow. Ubu turiko turabona hari abarundi bamwe ururimi rw'ikirundi ruko ratituka. Adashobora kuvuga amajambo 10 adashitse mu gifaransa cyangwa icongereza. Ariko wewe uravuga ikirundi neza. Ndakeneye kumenya. Ku barundi bumva umenga ubusirimu ni kuvuga ururimi mva mahanga kandi aho n'umurundi bavugana ikirundi gusa ubabwira iki? Navukiye mu Rohero. Yego. Nakuri muri Asiatique cyane cyane. Yego. Niho nita muhira narize école française. Yego. Kuva nkiri umwana gushika aho marira kuri école française. Yego. Imande ya présidence ya kera. Kenshi na kenshi hari abantu babona nugo rukoba ugasanga avuga ngo reka tumuhonora no muzungu. Ugasanga ugiye nko kugura ikintu kwibutike akavuga ikintu mu kirundi baza kutacumva. Bega nawe bora bigushikira iyo bigushikiye bica bimera gute tuyagireza mire. Mutama na mama bose bavukiye Tanzania. Yego. Bimukiye mu Burundi ma 1987 ukonye niyo bimukiye mu Burundi batanguye Ingozi. Batanguriye Ingozi. Umukuru wanje nuwamukurikira niyo bavukiye. Je navukiye mu Bujumbura. Yego. Wewe ndo citadin sana. Novuga mu gisagara Matara. Umunyagisagara. Mutama wawe yava hega Zamir? Muri Tanzania. Yego, ariko amamuka ya mutama wawe? N'abahinde. N'abahinde. D'origine indienne. Yego. Hamwe woronka ubwene gihugu. Nike kintu wokora mu iterambere ry'u Burundi utahura ukora maze wo kwiyumva gute byo guhinga uvuze ingana gute gusumba uko hari ukora. Hello boys and girls, nizera kumeze neza kwa kundi ahandi ndabakori juste gale cadre from our cycle black machine black beyond the camera mwitu musaza kwa kundi ahandi ndabura ko turi kumwe n'umutumire no munsi ariko imbere ko tuvuga umutumire no munsi making sure ko amaze kugira subscribe agakingira unyereka ari amaze gufyonda kugira ngo ushobore kwa muronka amakuru ari ku mwanya kwa kundi hano notification zose zigushikira comment zanyu yabizidukebura niziduha ingufu ziraduhini point idasanzwe ndabura ko twaje turi mu kibanza cyiza turi muri Doki House ikibanza cyiza ushobora kuza ukamererwa neza ninga kuri Avenue du Lac akabarabara kambere hamwe ibarabara idahera ngaha kuma escalier ushobona ikibanza cyiza ushobora kuza bakakwakira neza kwa kundi ahandi umutumire uno musi rero n'umuzungu avuga ko ari umurundi kwindi point idasanzwe mwite Zamir Kamal kwa kundi ahandi ko rikavuga ko ari umurundi uwo Zamir Kamal ninde mbega afise indoto izahe kwa kundi ahandi wari bwabo n'umuzungu avuga ikirundi kwindi point idasanzwe ndakura musa Zamir Kamal ndabaramukije namwe mwese. Ego nizera kumeze neza Zamir. Turashima Imana. Ego twaryowe cyane kukwakira. Nanje naryohewe kuza nga kubafasha. Biko biza kwindi point idasanzwe Zamir Kamal. Zamir Kamal ninde? Zamir Kamal ni jewe. Ego. Ko mubona ngaha navukiye mu Burundi mu Bujumbura. Ego. Mu Rohero. Nakuri Asiatique. Ego. Ego. Nigiye ngaha nyine mu Burundi. Ego. Ubusore bwanje bwose byabaye ngaha mu Burundi nyine. Zamir Kamal vyose vyabereye ngaha mu Burundi. Uva mu muryango w'abana bangana gute? Turi batatu muhira. Ego. Ndi wanyuma muhira ndi umuhererezi. Kenshi ngo abahererezi gusanga ari bibogara nico gituma nawe usana umuntu nyera kwi? Sinzi. Tobibaza Imana. Ubuto bwa Zamir Kamal bwari bumeze gute? Bon, navukiye mu Rohero. Ego. Nakuri muri Asiatique cyane cyane. Ego. Niho nita muhira narize école française. Yego. Kuva nkiri umwana gushika aho marira kuri école française. Yego. Imande ya présidence ya kera. Yego. Hanyuma kwishuri warumeze gute tukiri ngaho? Kwishuri? Yari bimeze neza. Yego. Ni waderanja, ni wari timide? Timide birimo nibura. Timidite warayigendanye? Yego. Timide ndayigendana nyene. Hari wambwiye ngo uri timide utarashikira inkumi ngo Zamir ngo ashikira inkumi ngo timide cigenda? Bose. Taramenyera umuntu bifata umwanya gushikaho umumenyera
mu kumuvugisha uri à l'aise. Ego nuko amashuri yawe urayize mbega mu kibano vyari bimeze gute abavyeyi bawe mbega bobo nabo nyene musangira uko papa yavahe mama yavahe tubiyagire Mutama na mama bose bavukiye Tanzania Ego bimukiye mu Burundi ma 1987 ukonye niyo bimukiye mu Burundi batanguye Ingozi batanguriye Ingozi umukuru wanje n'uwamukurikira niyo bavukiye je navukiye mu Bujumbura Ego wewe ndo citadin sana novuga mu Gisagara Matara umunyagisagara Mutama wawe yavahe ga Zamir muri Tanzania Ego ariko amamuka ya mutama wawe n'abahinde d'origine indienne Ego haya mukura mukanya mu Gihindi bavuga gute je ndabivuga assalamu alaikum kubera ndumwislam Ego ico gituma ndakwifurije kuba El Hajj inshallah biriko biza kuri info bidasanzwe nuko rero Zamir uriza amashuri yawe kuri école française wiganye n'abandi bana b'abazungu abandi b'abarundi mbega uruko bagwa muri quartier bagwakira gute mbega kuba bigoye rimwe na rimwe ugasanga umwana ariko aramucokoza ngo ujya ngo n'umudimu undi bakavuga ngo arera ngo ujya ibi wewe nawe vyaragushikira byahora bishikira igire ndumwana mugabo se cyane kubera benshi bari bamaze kumenyera abo tubana hariya imande yo muhira cyangwa muri quartier bose bari bamaze kumenyera ko ndumwana wo hari ndumwana waho Yego uraje école française bica bigenda gutera ubuzima bwa Mejeje école française nagiye mu Bushinwa Yego ndiga logistique Yego hanyuma na cyangenda no muri Dubai naho ndiga logistique cyandagaruka ngaho imbere yo kugaruka hari ivyo bihugu waboneye bitandukaniye n'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi development irahari mu bindi bihugu atari nga mu Burundi ahandi hose development irahari no mu Burundi biko biraza bifata umwanya mugabo biko biraza Yego tugiye kubwiza bw'igihugu hari ubwiza igihugu cy'u Burundi bufise bisumba aho handi wagiye za Dubai za Chine n'ahandi oya ubwiza bw'iwacu ni bwiza bw'iwacu nyene na handi uzoharonga nature yo mu Burundi ahandi atari ngaha nyene nuko uragiye urize uragaruse kubera iki gushima kugaruka mu gihugu kubera ni igihugu navukiyemo nashimye kugaruka kubera niyo nshaka kubandanyiriza gukorera gufasha igihugu Yego tukonye nuko uriko uratubwira ivyo Zamir kenshi na kenshi hari abantu na cyane baba bavuye mu gihugu kibanyi kenshi nk'abakongomani ndabazi bamaze imyaka irenga 20 yatavuga ikirundi hari aho hafi bafise ari ikintu bita ngo langue bantu bari bafise ibintu tuma guhuriza ko byari korosha ikirundi wewe vyakuje mu gute bwira uvuga ikirundi navyitahemo kuvyiga kubera kwishure ntibakwemerera ko uvuga ikirundi kuri école française kuri école française ntibakwemerera ko uvuga ikirundi iyindi ndimi atari igifaransa gusa kubera niyo regle yabo niyo amategeko yabo bafatiriyeko Yego bica biza gute rero umenye ikirundi vyakuje mu gute kwicara n'abakozi n'abagenzi kumenyerana abakozi bakaronga abagenzi bakaza kubaramutsa ukicara nabo kumva gusa bagiye abagenzi babo ukababaza abakozi aho mavuzo ko bisobanura iki byatanguriye ngaho gushikaho ngejeje uno munsi ikirundi usanga uri kurakimenya usanga nakimenya biba vyoroshe biroroshe uvyishizemo uvyishizemo ko ushaka kuvyiga nta kintu cyo kubuza gushika ushaka gushika bigaca bigorera hega Zamir na hamwe sinibaza ko ari ikintu cyo kugora nimba ari ikintu ushaka kuciga uzohashika ikirundi watubwiye ko abagenzi abavyeyi banyu bashikiye Ingozi wewe watubwiye naho utahabaye mbega Ingozi waratembereyeyo bihora bishika mu kagica aho abavyeyi bashikiye biba bimeze gute nimba barabishika ukaduga ruguru birashika ko
kera igihe Mutama akifise ibintu hariya tora tuduga kuharaba n'ubunye parcelle irahari tukaduga kuharaba mego. Iyo uduze uba wiyumva gute? Kabona aho Mutama yatanguriye akakubwira histoire vyabaye aho yatanguriye gushika wagejeje no munsi. Aho arakubwira iki tuyagire? Hari ibintu biri confidentiel uraze ko abatama hari ibintu baciyemo ko badashaka abana babicemo, bashaka abana baborohereze bashike ahantu heza hatagoye, nico abavyeyi badufashako. Nuko Zamir arize ayo mashuri yiwe aragarutse mu gihugu, bankeneye kumenya kenshi na kenshi hari abantu babona n'urwo rukoba ugasanga avuga ngo reka tumuhonore no muzungu, ugasanga ugiye nko kugura ikintu kwibutike aho akavuga ikintu mu kirundi baza kutacumva. Mbega nawe bihora bigushikira? Iyo bigushikiye bica bimera gute? Tuyagire Zamir. Bishikira cyane gose cyane. Hari igihe ugiye mu isoko ushaka kugura ikintu ugasanga umuntu urazi igiciro cyayo, yego, ushitse hariya usanga yakuzimvye. Kakuzimba gute? Akakuzimba imba yakubwiye urazi ko kigugwa igihumbi, yego, ugaca kubwira kigugwa 2005 nkuko onye. None igihe wewe ushika gusa ucumva naronse umuzungu, naronse ayo nongerako tubifatira honye. Twaronse umuzungu, twaronse abo bongerako. Iyo wumvise avuze ibintu nk'ivyo uca ukora iki? Cyane inumira uca umubaza gusa nayo ya nyuma nayo nugabanya, nayo ya nyuma kuri njewe akubwiye yego cyangwa yawe cyamubwira basi Mutama nje ko numvise wambwiye ko nje ndazi ko igiciro cyayo ari igihumbi, we ko nje ushaka kukinguririsha kuri 2005 bigenda gute? Niyo bose bacatangura kusamara ngo ibyo nibiki. Birabaza gushika umuntu akakubwira nabi yibaza ko utumva ikirundi. Nabyo birashika. Iyo wumvise umuntu agovye gufata nabi yumva umenga ntiwumva ikirundi uyumva gute? Ari bindi urashobora kuvyihoza kubera birashobora kuzana mukagwana cyangwa mugaterera amajambo bitameze neza. Hari ibindi urashobora kwinumira ukarengana gusa ukavyihoza, mugabo urazi ko yakuvuze nabi cyangwa yagututse. Abari ibintu bikomeye. Psychologiquement birababaza umuntu, mugabo ari ibintu bigumana kubera udashaka ko image y'abantu, urazi ko umuntu muri kumwe ari murashobora ko yakwishuye nabi cyangwa yakuvuze nabi, wewe ukatangura kumwishura nabi, abantu batanguye kwegera hariya barashobora kwibaza ko wewe ni uri ku makosa kandi atari ivyo. Bacha batangura gusutena uwundi atari we, ari we yatanguye amakosa. Niyo ngorane ihari. None hari ibintu urashobora kuvyihoza kinumira karengana. Ari ikiganiro nagize n'umumeti wewe avuga ati twe turafise ikibazo gikomeye cyane ngaha mu Burundi ntibatwemera ngo tube ngo turonke nationalité ko vyongeye tugene muri biriya bihugu kenshi ntibanatwemera cyangwa ugasanga ntidufise uburenganzira nk'ubwo twaba dukeneye. Mbega wewe nawe mu Buhindi bimeze gute? Kubera iki kubona Uburundi nk'igihugu kindi wumva ufitiye uwosaba kumwe n'igihugu nyene ku vy'impapuro, kuko mu mutima wawe turazi ko uri Umurundi? Ndiyumviramo ko ndi Umurundi kubera navukiye mu Burundi n'ururimi ndarivuga. Ndumva ko ngaha ari muhira. Wewe nawe juste gaenda kubaza, yego, wewe ikintu wovuga ko uri Umurundi ni giki? Ikintu cyambere cyari ko ndi Umurundi cyambere cyambere cyari cyo cyose, yego, ngira ni giki? Icyambere cyari ko je ko ndi Umurundi cyambere umuntu akimbona akinyumva ni kuba mvuga ikirundi cyambere. Yo ni po ya mbere, yego, idasanzwe. Before bidasanzwe uriko batubwira nuko
twarabonye Zamir mu minsi heze byanavugwa cyane yuko Zamir yandikiye nyine icubahiro ngo arondera gusaba nyine icubahiro umukuru w'igihugu perezida wacu dukunda General Major Evariste Ndayishimiye amusaba ubwene gihugu bw'u Burundi. Mbega ivyo vyo bari vyo kubera iki kwandikira nyine icubahiro umukuru w'igihugu? Mbega wamwandikiye gute? Yari kete, yari message, byari bimeze gute? Igihe Mutama yatanze nimero ya WhatsApp, yego, nk'umuntu afise ikibazo yo mwandikira, yego, niyo namwandikiye ndamusaba ndamwandikira message, nagize ka message gatoya sinashatse kugira birebire. Igihe azonyishura niho ca ndamusubiza. Ndamwandike ko ndamubwira bonjour, nje ndi Zamir, ndi introduisa, ndinde, navukiye ngaha mu Burundi, shaka mufashe umunyagihugu w'u Burundi nabigejeje ngaho mu kurindira inyishu ya Mutama. Kwari ko gusaba ubwene bw'igihugu bw'u Burundi ubu uri ngaha mu gihugu hari ico ubura ko retaranka nationalité burundaise? Oya, naco mbura, gusa shaka umunyagihugu aho nita muhira habe muhira 100% kwijana kwijana. Nuko kugira ngo ushike kw'ivyo bibaye byamaze igihe kinini bikududubiza mu mutima. Byatangwe kuzamo ryari kugira ngo urondere kuronka ubwene gihugu bw'u Burundi? Nabisavye ko nyene kubera ahanye ari muhira, kandi Mutama nawe yarasavye ubunyagihugu, nawe yaragiye muri procedure legal. Mutama wa papa wawe? Mutama wanje yarasavye ubunyagihugu muri procedure legal, mugabo gushika ubunye haciye imyaka twovuga 5 cyangwa 6 bataramwishura, ni dossier tarashika iterageza gushika cyangwa na nyishu baramuha. Mu myaka 6 tanguye gusaba ubwene gihugu, mbega yabusavye gute? Yanditse vyo mu WhatsApp, yanditse ikete, byari bipanze gute? Bababwira ko bifira? Oya, Mutama yaragize ama procedure yose ategereza kugira mu kugira rero ngo ubunyagihugu. Yego. Mugabo gushika ubunye naturalisation narayironka. Aho yatangwe mu mwaka wa ryari? Ndibaza nimba sindihenda muri 2013-2014. 2013. Ubu agaciye imyaka 9 asaba ubwo bwene gihugu. Mbega amakete yandikiye nde? Oya, nama procedure maremare bisaba kuja muri ministre de la sécurité publique, muri ministère. Muri ministère. Uduza ama formulaire, bagarakurungika muri parquet. Muri parquet, ivuye muri parquet dossier yawe bica bisaba ko abo mubana bagusinyira ko urumubanyi mwiza nta ngorane mufitanye. Hanyuma dossier ivuye hariya bica bigenda muri ndibaza muri immigration, bakaraba nabo nimba nta ngorane ufise. Ikindi naco nimba ufise parcelle cyangwa ari itongo ufise iri kuzina ry'iwawe, ukabishiramo amadosiye yose mu kwanexa amadosiye yose. Hanyuma dossier kigenda iraduga ama position, hariho komite ijuja kuvuga turashobora kumuha cyangwa turacavyiga. Ikagenda no muri presidence bikagaruka. Hari amarotation menshi. Cyabintu ni byinshi, ni birebire. Ariko imyaka 9 mba numva ari miremire cyane. Cyangwa mwe ntimwabanajije mubikurikirana ngo muwaza aho bigeze Zamir? Oya, Mutama arabibandanya kubikurikira, gusa novuga ko ikintu cya nyuma yari yambwiye ko ari ijya komite yari tegereza kujuja amadosiye, nirafatwa inyishu mu kugira abo basavye ayo madosiye yose bayajuje. Iyo komite nirafatwa, nirashingwa. Ntirashingwa. Kutubwira amajambo akomeye cyane kwa kundi ahandi ndakubwira ko vyamaze gukomera. Uyu n'umukubito, umutumire wacu ni Zamir Kamal. Ndakubwira ko mu making sure ko wamaze kugira subscribe, agakengera unyere ko wamaze gufyonda. Agakengera wamaze gufyonda kwa kundi ahandi. Nuko uri ko ratubwira imyaka 9 ntaba ari mike, ariko gufata ingingo yo kwandikira umukuru w'igihugu nuko ubona ko atakaje icizere. Mwamwaratakaje icizere cyangwa barabahaye irindi sango? Oya, ni gutanta
twovuga ko ni gupima ni kurondera amahigwe bosanga Mutama arashobora kukorohera kubera Mutama avuze ko ashobora kuguha nibirinda guca ama procedure maremare nimba ari ibintu bakeneye urashobora kubaha bigaherera ngaho nyene aba ari ikintu gikomeye ubiraba neza kuronka ubwene gihugu bw'u Burundi hari abarundi benshi babona umenga ubwene gihugu bw'u Burundi n'ubuntu n'ubwene gihugu nyene busanzwe cyane nibisanzwe ahubwo Imana yadufasha tukaba abanyamerika ngo twaronse amahirwe yo kuba ngo umunyamerika ariko we nawe uri kusaba ubwene gihugu cy'u Burundi ababona umenga ubwene bw'igihugu cy'u Burundi ntaco bumaze kubwawe bivuga kwiki bivana n'abantu usanga hari abantu bashaka izo hanze mugabo nje shaka yo mu Burundi kubera niyo niyumvira ko ari muhira niyo navukiye nakuriye ndonse nationalité yo mu Burundi ndashobora kuvuga ko ndi 100% umurundi nuko uri jana kwijana umurundi ndakeneye kumenya hari abakunze kuvuga ngo uwambaye ikireze ntamenya ko cera tuvuge ko abarundi biyumvira uko batazi ikirezi bambaye ingene kiba kimeze bose barabizi kubera bose babiciyemo kandi usanga bagiye hariya usanga basaba ama nationalité hariya mu kugira baronke ama opportunité cyangwa hariyo ndibaza icyo bita ndashobora bahita gute iryo amaki bose nationalité ya hanze hariyo icyo uronga assurance ibiki n'ibiki babivuga gute ndaje nta n'ivyo mbona tubandaye uti rero baba bakeneye baronka ayo mahirwe nabo nyene bo kugira ngo bashobore kuronka ivyo bindi vyo hanze ubu turi mu gihe hari abajene mu gihugu bamwe bifuza kuva mu gihugu bagende mu bindi bihugu kurondera babona ko ngabi bidakunda yuko umuntu ashobora kubaho yiriza amahera babona yuko mu Burundi ama opportunity atari menshi wewe nk'umuntu yagiye kuba muri Chine akaba Dubai hose agiye kwiga mukagaruka ngaho uba mu Burundi umujene abona kwibujumbura atamahera hari wivuga kwiki bon icyo gira ndibaza ko hariyo amabanki urashobora gusaba amakredi nimba ushaka gutangura ikintu urazi ko wamaze kuciga wamaze kuvyiga ko ntanguye akazi ndashobora gutera imbere kubera nusabe kredi hanyuma ugasanga waguye bidakunza ko uriha usubira kuriha iyo kredi yawe bisaba ko wiga icyo ushaka gukora nimba biragukundira niho uca usaba kredi urashobora gutangura ikintu ugasanga ugashikaho ushaka kubwira ariko hari abajene benshi bavuga bati turabura umuavarise turafise imigambi ariko naho nivyo hari za payeje n'ibindi ubwo ayo mahirwe ntituriko turayabona neza ndibaza ko abatama nabo barahari abacafise abatama abavyeyi barashobora kubafasha mu ngingo zarizo zose bashaka kugera cyangwa abavyeyi barafise abagenzi babo yego barashobora kubafasha abana babo kuronga ico bifuza mu kugira batangura ivyabo ubu nimba atari banga haciye imyaka ingahe ugarutse uvuye kumarira amashure yawe mu gihugu vyo hanze haciye imyaka 6 imyaka 6 maze ngaha mu gihugu cy'u Burundi uramaze kubona ko hari ibintu maze kuronka iyo uja mu ivyo bihugu bindi utari kuronka biravana hari ibintu utaronka ngaha bisaba ubizana kuva hanze yego ibiri ngaha urashobora kubikoresha ngaha ukabigurira ngaha mugabo byinshi hariyo byinshi ama matière première adahari ama première nécessité abantu bashaka udayafise ngaha urashobora bisaba ko abantu babivana hanze ako tukiri ngaho nyene uravye wo mwimbo waho ugeze ukijanye n'iterambere ry'iwawe urabona ko
uvuga ati mu Burundi n'ahantu hazima umuntu ashobora guterera imbere mu gihe afise umugambi wiwe mwiza ukavuga ati paraporo y'ibihugu nari kugumamwo ndabona ko ubu nateye imbere ngeranje no kuguma hari tubwira ubuzima bwari ngere bwa bumeze za Chine za Dubai twyagira ngere bwa bumeze mwavyuka sanga hapi mwagira ibiki hamwe nawe no mu Burundi cyo tubwira ubuzima mu Bushinwa ko ari mu gatondo bisaba ko uvyuka uja kwiga bisaba ko wiga igishinwa hanyuma nyo uco wiga ico ukuriga yego bon byari byoroshe kumekinga amahera naho wari umunyeshuri oya si ibintu byoroshe kubera bisaba ko wikoncentra mu mashure utangiye kugira ibintu bibiri bica bikugora wewe nyene ku ico utegeza gukurikira yego wavuga ati ndiko ni concentra n'ishure ryanje aho ni muri Chine Dubai byari bimeze gute byose nico kimwe aho biragoje kuraba umukozi wa hariya nuwo biba bimeze gute muri Chine akazi naho nyene karahari kazi karahari bose barakora abafise amaviza yo gukora baremewe gukora udafise viza y'umunyeshuri ntushobora gukora ico kintu nico abapolisi nabagufashe ukorakora ufise viza y'abayitidia ntibikunda gukora abapolisi baca gufatira ibihano nuko rero muratubwiye muragarusero nga muri no myaka 6 igihugu ingene mwagisanze urabona ko ari iterambere ugereranije n'ingene wari wagisize yego hari ibintu bishasha byinshi hari ibintu naho biko biragenda nibihe turimo gushika aho tushitse no munsi yego hari bishasha byinshi yego nk'ivya iterambere birahari iterambere rirahari nk'ijyaye ugiye kuraba hari amazu mashasha yego abantu bakora rubaka ibyo ni iterambere rya mbere biboneka ku maso y'umuntu hari ibindi nabyo biri indani nshobora kubimenya mugabo kiraboneka n'amatara asigaye yaka mu ijoro kuri 20 Novembre umenga uri muri Europe tubifata uko nyene uri kuratubwira ibintu bikomeye Zamir Kamal neza cyane nuko urandikire rero nyene icwari mukuru w'igihugu mbega vyagenze gute yoba yarabishuye mbega nimba atabishuye wakoze kugira ngo ubutumwa bwanyu ushobore kumushikira naramwandikiye muri WhatsApp ndibaza mu cyagihe usanga Mutama yari afise ibintu byinshi akora usanga yayibonye cyangwa akavyibagira sinobimenya mugabo icyo nabonye ko yayisomye nimba ari we yayisomye cyangwa umu assistant wiwe sinobimenya nanje yego mugabo icyo nabonye ajya matike yego yose yabaye bleu yego nico nizera ko Mutama usanga yayisomye mugabo mu cyagihe usanga yari afise akazi kenshi yego yagize n'ibintu vyihuta atavyishizemo kubiraba nuko Mutama ewana muramwandikiye mbangere kumenya Zamir mwebwe murangurira ibikorwa byanyu ngaha mu gihugu cy'u Burundi kandi muvuga muti turifuza ko turonka ubwene gihugu kugira ngo bidufashe kubandanya tunakorana neza kuko imuhira turumva ko ari muhira nk'ubu uhura n'umuntu atazi Uburundi Uburundi buvuga gute Uburundi yego ni igihugu nk'izindi bisaba ko ushika ngaha mu Burundi ukiga icyo ushaka gukora byose bisaba ko byose kwanza ukiga aho ushaka gushika ibintu ushaka guzana cyangwa ibintu ushaka gutangura nimba abanyagihugu bo ngaha bizoba nibyo bashaka cyangwa badashaka byose icyo cyo cyose ushaka gutangura ni kwiga ikintu cya mbere ni kwiga kwanza étude du terrain nibyo bisaba necessité ya mbere y'abantu nibyo butangurira ko abantu bakeneye ibi twotangura gukora ivyo bwo dufasha abantu barabikeneye bogura ivyo bintu cyangwa tubikoze ngaha nyene localement tugatangura industrie y'ibyo bintu tukazana ama matière première cyangwa ibintu biri ngaha tukayakoresha byo ngaha nyene mugabo nibyo hanze bikaza tukabaha abanyagihugu produit
ikozwe ngo amanga mu Burundi, made in Burundi. made in Burundi. Umaze gutembera ibihugu byinshi haba mu Buhindi, Dubai, Chine n'ahandi, n'ikihe kintu ubona ko Burundi bubura kugira ngo bungane na bijya bihugu canke munabarenge mu bijanye n'iterambere? Kuko ahasigaye benshi barakunze kuvuga ko dufise igihugu gifise klima nziza, sinzi ko ari ivyo wewe urashobora kutubwira. Klima dufise klima nziza Burundi, klima dufise klima nziza kubera ngaha hari igihe c'imvura, hari igihe c'izuba, kandi gusa ko ubunyama réchauffement climatique akora gora, imvura iratanguye kugabanyika byose. Ibindi bihugu navyo nuko nyene bose bakora bibona ko hari ibiko birahinduka kuvyerekeye amaklima. Yego, nuko Uburundi twakora iki kugira ngo tugere hajya cyane tunaharenge bivanye na experience ufise cyamaze kuvoyage? bisaba ko abantu bafise amasosiyete cyangwa abashobora gutera abanyamitahe barashobora gutera igihugu kigashika aho abandi bashitse. Bagaca bagiterera gute rero? Bisaba ko bukubaka amabarabara, bisaba ko babubaka amashure, abana bakiga bakaronga niveau ya education iri hejuru. Ikindi naco niveau ya santé nayo bisaba ko santé abanyagihugu baronga amasante ari meza. Mu bindi bihugu hari ibihugu bakubwira ati twe nationality nayo dutanga, ni nka Dubai. Ariko hari n'ibihugu bakubwira ati nationality kugira ngo uyironke vyoroshe nuko utwara umuntu ngaha. Beza Amerika mari bombwira ati atwara umurundi kazi kugira ngo aronke nationality yo vyemera. No byemera nyene. Yego. C'est vrai. Utwara ico cy'umurundi. Y'umurundi kazi. Kubera iki? Ni kwindi poem. Nuko uriko ratubwira utuyagira ingene ibintu biba bimeze. Zamir Kamal numwe mu bantu yubahutse gusaba ubwene gihugu kandi avuga ikirundi. Ubu turiko turabona hari abarundi bamwe ururimi rw'ikirundi ruko ratituka, adashobora kuvuga amajambo 10 adashitsemo igifaransa cyangwa icongereza, ariko wewe uravuga ikirundi neza. Ndakeneye kumenya ku barundi bumva umenga ubusirimu ni kuvuga ururimi mva mahanga kandi aho n'umurundi bavugana ikirundi gusa, ubabwira iki? N'ubumenyeso y'abantu bisaba ko abantu biravana. Urazi ko igihe ukora vugana n'umuntu hari indimi ushobora kuvugana n'umuntu ukavuga ndiyumvamo ko ndashobora kumwishura neza nkamusubiza neza mu yo ndimi. Hariya benshi ndibaza babivuga kubera barasirimutse. Harumva ko kuvuga igifaransa cyangwa icongereza ari ubusirimu? Ndibaza ari benshi babifata ukonye, ndibaza. Babura umenga ni kuba mu VIP. Tubifata ukonye kubera urazi bivana n'umuntu, byose bivana n'umuntu. Ibyo ushaka kwerekana umuntu ko uzi kumusumba. Mugabo ndazi ko twese dusubiye muri base kuvugana turashobora kuhura mu ndimi imwe nyene. Utarinze gushira mu yindi ndimi ndani kuvangavanga. Ego. Nuko ubu turafise abavyeyi bavuga bati umwana wanje kirazire ko muza muramenyereza kuvuga ikirundi, ifo ko avuga igifaransa wa muyayawe para kumenyereza urwo rurimi. Bariho bamwe hari n'abandi bavuga bati iyo waravuga icongereza urwo rurimi rw'ikirundi nta kibazo azokumvira ahandi hantu, ariko kuri ravuga urwo rurimi mbega birafise ico bishobora gutitura mu muco we nk'umuntu amaze gutembera cyane kandi yakuriye ngaha mu gihugu cy'u Burundi, mu gihe twasanga abana ariko barakura muri kino gihe ururimi rw'ikirundi batari ko bararushikiriza nk'uko vyategerezwa. Byoba byiza kwanza batanguye kubigisha abana indimi yaho bakuriye. Yego. Kubera birashobora gufasha abana. Birashobora gufasha abana mu kuba aho baba mu kuvugana n'abantu muri societe barimo. Yego. Yego. Ko tubwira amajambo akomeye za Zamir Kamal, turacari ngaho nyene biriko bisa kwini poem idasanzwe. Nuko uti nawe uvyaye umwana azokura avuga ururimi rw'ikirundi, azotangura kuvuga, azomenyera indimi zarizo zose.
mugabo n'ikirundi azokimenya n'igiswahili azokimenya kubera kizomufasha mu Burundi no muri Tanzania cyangwa mu bihugu byose ziri impande y'u Burundi. Kuvuga amajambo akomeye cyane uriko biza kwindi poem idasanzwe kwa kundi ahandi ndi kumwe na Zamir Kamal niwe mutumire uno munsi naca cyane akubwira ati genda umurundi urukobagwera aho karumba n'uvumenga na gasroga gakomeye cyane Zamir Kamal kirakomeye umurundi afise urukobagwera iyo uri kumwe n'abandi bafise amamuko y'abahindi ngaha mu Burundi ni benshi cyane bakumva uriyumvamo kuri n'umurundi bavyakira gute ntibona umenga uri kurahimukira igihugu cyanyu cy'abasogokuru banyu? Oya umwe wese afise icyumviro ciwe nanje mfise ikiwanje cyeko nivugira ikirundi kubera ndahuje n'abarundi kukivugiramo kandi guhuza n'abarundi bose bo nabo batacumva ari abantu baje vuba nga mu Burundi batakizi baca bayobegwa ngo uyu arakizi twe tutazi bica bibagora kungene biyumvira nabo nuko biriko biza kwindi poem idasanzwe vyamaze komera beyond camera n'umusaza jewe ni Juste Gael ndakubwira ko vyamaze komera kuzana iyi ni poem idasanzwe kundi ahandi tugomba duse n'abasozera tubwira imigani 3 yo mu kirunduzi bavuga igiti kimwe nikigira ishamba igiti kimwe nikigira ishamba kandi bagasubira bakavuga uwafise ingwi arya ibihiye uwo n'umugani wa kabiri aho ndakugejeje ngaho ndibaza biragukwiye umukongomani umwe yagiye kuri PAF Zamir agiye kuri PAF bagomba muhereze passport yamaze kwa convaincre ko ari umurundi ariko sinzi umwe yamubonye ataravuga ati wewe ushobora kuba utari umurundi ati aranuma ati nimba uri umurundi cumugani acavuga ati jewe ndi umurundi nkunda mama Nibiba bikomeye cyane Zamir Kamal tuba dusana abasozera n'iki kintu ubwira abanyamahanga ba mu gihugu cy'u Burundi imbere ko dushikira abarundi no gushikira abaturongoye? Abanyamahanga bose bisaba ko babana neza n'abarundi kubera turi mu Burundi mugabo uri mu kindi gihugu naco bisaba ko ari wose uri muvugana neza mubana neza n'abantu aho uri kubera nico kintu ca mbere nkuru kubana n'abantu ufise abantu barashobora kugufasha ufise ingorane cyaje cyose barashobora kugufasha. Tuje ku barundi bo muri kino gihugu ciza cyacu cy'u Burundi ubabwira iki bashatse kucerekeye gukunda igihugu? Dukunda igihugu ciwacu kandi tugitera imbere. Iki gihugu ni ciza kandi tugifashe neza tuzobamo neza twese. Cyo kintu ari nkuru kuri twese. Abaturongoye na cyane kuri kurasaba n'impapuro ko mu Burundi nawe ku mpapuro abaraturongoye barashobora kudufasha abanyagihugu natwe kutworoha ibintu mu kugira abantu nibaze kwiyumvamo ko biragoye cyangwa nitushikirwa byoba byiza ko hari ibintu bodufasha natwe kutworohereza bakaborohereza hamwe woronka ubwene gihugu nike kintu wokora mu iterambere ry'u Burundi hamwe woronka ubwene gihugu bw'u Burundi utahura ukora maze wo kwiyumva gute byo guhinga zingana gute gusumba uko hari ukora? Kuri njyewe bizomfasha kwanza kwiyemera ko ndi umurundi kwijana ko navukiye ngaha. Kindi naco ndibaza ndiko ndiga nanje kungene nofasha igihugu canke notangura isosiyete yiwanje mu gutera imbere. Akajambo kamwe kuri nyene cyubahiro umujama wa jeune president wacu dukunda, akajambo kamwe umushikiriza Zamir Kamal?
Mutama se Barundi ndabasavye ko mumfasha njewe nkaronga ubunyegihugu cyo Burundi. Ubwene gihugu Burundi. Wow. Niko kajambo kamwe gakwiye. Zamir Kamal tubashimire cyane. Tubifuriza n'amahigwe na cyane ko mu Burundi deja hasigaye impapuro. Tubifata uko. Nizere ko n'ikindi gihe nitwabamagara muzotwitaba. Nizere. Nuko rero reka tubashimire wese mwavyo murimo murabana natwe gutamba rero mugaza mbese bire nagwaza ariko mubana muturuka kwa rukundo kuri micro juste gale kadwe mafumo waresa ka Black Mashoni Black behind the camera mwita umusaza umukama baturindira ibiza byose byo kuvuga ku mubiri fisi babaza bati bye bye ciao la vista ula ushiro moshiro hushura none